Yn syth wedyn, dyma'r ysbryd yn arwain Iesu i'r anialwch i gael ei demtio gan y diafol. Ar ôl bwyta dim byd am 40 diwrnod, roedd yn llwgu. Dyna pryd daeth y diafol i'w demtio. Os mae mab Duw wyt ti, gwnae'r cerrig yma droi'n fara, meddai. Na, atebodd Iesu. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud mai nid bwyd ydy'r unig beth mae pobl ei angen i fyw, ond popeth y mae Duw yn ei ddweud. Wedyn, dyma'r diafol yn mynd â Iesu i'r ddinas sanctaidd. Hynny ydy Jerusalem, a gwneud iddo sefyll ar y tŵr uchaf un yn y deml. Os mae mab Duw wyt ti, meddai, neidia i lawr o fan yma. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, bydd Duw yn gorchymyn i'w angylion dy ddal yn ei breichiau, fel na fyddi di'n taro dy droed ar y garreg. Atebodd Iesu. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud hefyd, paid roi arglwydd dy Dduw ar brawf. Yna, dyma'r diafol yn mynd ag i ben mynydd uchel iawn, a dangos holl ledydd y byd a'i cyfoeth iddo. A dywedodd y diafol wrtho, ceidi'r cwbl gen i os gwneud i blygu i lawr i fy addoli i. Ond dyma Iesu'n dweud, dos i ffwrdd, Satan. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, a ddola'r arglwydd dy Dduw a'i wasanaethu e'n unig. Yna, dyma'r diafol yn ei adael, a daeth yr angylion ato a gofalu amdano.